la, a bi naa kuru kafoo le loŋ. Wo be looriŋ ne, a be seneyaariŋ. Ntolu la kumoo maŋ ɲaŋ na jamfa la jaŋ baake saayiŋ. Gambiya diŋolu niŋ i hakkiloolu le. Bari niŋ i ye a je ntolu ka naa jaŋ, a maŋ ke ko n dammaa le mu bankoo diŋo ti. Bari ŋa a loŋ ne ko moolu la miiraɲaalu maŋ kiliŋ, moolu la dookuuɲaalu maŋ kiliŋ, moolu taaɲaalu maŋ kiliŋ yaa, moolu la jeeroolu maŋ kiliŋ yaa. Wo daliiloo le ye a tinna ntolu ka naa jaŋ. Mennu be santo to, m baamaa ɲolu mennu be jee, i maŋ a komeŋ bii, n meŋ ɲaato. Mansa ka naa, i bi taa faniyaa kenseŋo m baamaa ɲolu ye. I be i la naafuloolu tiɲaa la, i ka i so dalasi 100lu la, walla i ka i so 1000lu la, i ka a fo i ye n na kodoo le mu, kodoo meŋ ye a loŋ ko i faŋo niyo le mu. Wo baamaa ɲolu la wo right, aniŋ ntolu fanaŋ muumee, wuluuɲoolu muumee bee la wo right ɲiŋ, wo le ye a tinna n ka futa jaŋ. Wo le ye a tinna ŋa kuma jamaa fo moolu ye, puru i si a je. Bari saayiŋ, a koyita moo bee ma le ko, niŋ a danta nuŋ sanji 3 la, bankoo moolu si tara kayiroo kono bii, bankoo moolu lafita i la luwaa meŋ ye faliŋ, a si faliŋ, bankoo moolu lafita moo kuruŋolu mennu be n na security kono i ye bo jee, bankoo moolu lafita kayiroo meŋ na i dammaalu teema, duniyaa lafita m maakoyi la meŋ na, dennuŋ a bee si tara jaŋ. Bari duniyaa lafita m maakoyi la meŋ na, wo maŋ soto. Luwaa maŋ faliŋ. Kuruyaalu meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, wo kuruyaa kiliŋolu le be jaŋ, wolu le tambi feŋ kaŋ. Feŋolu meŋ be koleyaariŋ n na marseelu kono bii, wolu le be koleyaariŋ ka tambi feŋ kono. Kaatu ko meŋ ɲanta dookuwo ke la, wo maŋ dookuwo ɲaa soto. Wo be miira kaŋ meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, m bi naa sii la Gambiya kono ɲaadii le, ŋa moolu hakoolu domo. Haka domoo faŋo ɲoo ɲininkaa fo a si tambi ɲiŋ na baŋ? Ite la hani koridaa dammaa, i ye 600 million, 90 million sika, ko ite ka baluu wo le la. Ite niŋ i la senelaa sanji kiliŋo kono. Gambiya senelaa muumee bee ka bo Kartong fo Koyina, ka bo Kartong fo Koyina, Gambiya muumee bee i ye a bee muruŋ-muruŋ. I ye wolu bee deŋ a senelaa diŋolu meŋ ka tee noo, i be mennu yaa bii, m be daameŋ teŋ, i be daameŋ, i be kuma keseŋo fo kaŋ mennu ye. I ye wolu muumee bee sika, i ye i deŋ 400 million la Gambiya bee. I ye Gambiya bee daŋ 400 million la, ite la koridaa dammaa, i ye 600 million sika aniŋ 90 million, i ko ite la baluwo mu wo le ti. I ka wolu le saŋ ɲiŋ motoolu la, i ka wolu le ke ɲiŋ tilimbaliyaa. Gambiya bee ye a jiibee a faŋo ye baŋ silaŋ. Niŋ a ye a tara moo meŋ si domoo baloo bala. Gambiya senelaa muumee bee, i ka taa minnu nooma, i be faniyaalu fo la i ye bii, i be kuma kenseŋolu fo la i ye, i be laahidi kenseŋolu dii la i la. N ko, laahidoo faŋo niŋ ɲiŋ maŋ ɲaŋ na futa la wo to, moo meŋ ka a lee sanji 3 a maŋ laahidoo ke, a ko a be ali la luwaa faliŋ na, a maŋ a faliŋ, a ko a be ali la security bondi la mennu kuruyaata, puru moolu kana soŋ, a maŋ a ke. Wo bi taa muŋ ne kuma fo la ite maarii ye, a ka a fo i ye ko, m be wo le ke la, i maarii ye soŋ wo la, niŋ hakkiloo be i baloo bala. Ŋa a loŋ ne ko kalamuta baloolu be a nooma le, ŋa a loŋ ne ko moolu be a nooma le, mennu ye a loŋ wolu nte feŋ ti duniyaa kono. Wolu maŋ i la kaabiiloolu faŋ, i baaɲolu niŋ i faaɲolu buuɲaa, i maŋ i la kaabiiloolu buuɲaa, i maŋ feŋ miira duniyaa kono, niŋ a maŋ ke i be kodoo meŋ bula la i la jifoo kono, i bi taa mintoo le, i bi taa fo i bi taa ke la tulundaŋo kaatu i ka a ke wo le ti. Bari soobeyaa kuwo, moo meŋ be wo to, a be a la kaabiiloo la kuwo to, wo tarata Gambiya la naafuloo tiɲaa la, i bi taa m baaɲolu ye. Bari saayiŋ a seneyaata le. Gambiya be silaŋ, ɲiŋ kumoo m be muru la a kaŋ. Moo kiliŋo la koridaa, peresidaŋo meŋ ye a loŋ ko ali ye a naati le puru a ye dookuwo ke, a maŋ soto dookuu ke la le. A ka 600 million, 90 million dii a faŋo la a dammaa, a niŋ a la suwo. A ye Gambiya senelaa muumee bee deŋ 400 million dammaa le la. Kuruyaa si tambi wo la baŋ Gambiya bee? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa baŋ. N ko, diyaamoo ye dandulaa le soto. N ka diyaamu mennu ye, ŋa a loŋ ne ko moolu le mu, hakkiloo be i la le. Ali si hakkiloo taa, ali ye a loŋ ko ali la bankoo a be daameŋ teŋ, niŋ ali maŋ a bondi a kono, ali be ali faŋo niŋ ali diŋolu niŋ ali koomoo, aniŋ ali la fenkoo, ali ka feŋ feŋ miira saama, ali ka wo le tiɲaa, anduŋ ali diŋolu bi naa bula la masiiboo kono jaŋ. Niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, ali be fitinoo wulindi la bankoo kaŋ, niŋ ali maŋ ali la bankoo londi tooɲaa kaŋ, ali be fitinoo wulindi ali la bankoo kaŋ, niŋ ali ye fitinoo wulindi ali la bankoo kaŋ, ali ka meŋ fo n na bankoo, n na bankoo, wo te ke la ali la bankoo ti koteke, moo doolu le be bo la naŋ duniyaa kono, i ye naa sii ali la bankoo kaŋ, duniyaa banku kuloo maŋ ke moo taa ti. Niŋ i be siiriŋ a kono le, i ye i munafaŋ a la, wo dammaa loŋ. Bari ko n te ali banku kuloo ti, i maŋ nafaa kuu ke jee, Ala be moolu bondi la naŋ duniyaa dulaa doolu to. I bi naa sii la jaŋ, fo i be bo la Senegal le baŋ, fo i be bo la Mali le baŋ, fo i be bo la Guinée le baŋ, fo i be bo la, i bi naa sii la jaŋ, i ye ali la feŋo bee taa, i ye ali koomoo taa, i ye feŋo bee taa, n te se ɲiŋ ne fo noo. Bari faniyaa mu meŋ ti, faniyaa niŋ tooɲaa wo lankenemata le. A ko sanji 3 a maŋ soŋ a la, saayiŋ a ko sanji 5 faŋo a maŋ soŋ wo la, saayiŋ sanji jamaa jamaa la a be wo le. A ye moo kuruŋolu sika, minnu ye a loŋ ko wolu le ka Gambiya naafuloo tiɲaa. A ye wolu le sika, a ye i ke jee. Saayiŋ ali a jiibee ali faŋo fee. N maŋ tara politique la jaŋ, n ko, n baa niŋ n faa, nte mu Santonka diŋo le ti, n baa niŋ n faa ye n bondi, i ka taa senoo la kunkoolu to aniŋ faroo to. I ye n samba karambuŋo to, i ko ŋa naa karaŋ puru n si saama soto. Ŋa naa karaŋ fo bii ŋa futa ɲiŋ temboo to, n na keebaayaa ye futa jee. Ŋa naa tara jaŋ, ŋa tara kapitaloo to jaŋ, moolu be doŋ na n baaɲolu kaŋ, i be doŋ na n faaɲolu kaŋ, i be doŋ na n faŋolu kaŋ jaŋ. N ko n te soŋ na a la, wo daliiloo le ye a tinna n wulita, wo le ye n londi jaŋ, wo le ye a tinna n ka diyaamu jaŋ. N maŋ politicien koŋ meŋ be siloo kaŋ, kaatu politikoo le ka duniyaa taamandi. Bari ɲiŋ politicien kuruŋolu mennu ye a loŋ ko, i bi taa Mandinkoolu ye i be a fo la i ye teŋ, i bi taa Fuloolu ye i be a fo la i ye teŋ, i bi taa Joolaalu ye i be a fo la i ye teŋ, i bi taa Siidoolu ye, sii wo sii be Gambiya, Suruwaalu ye i be a fo la i ye teŋ, sii wo sii be Gambiya i be a fo la i ye teŋ. Ntolu Gambiya diŋolu maŋ soola wo la, maŋ soola wo la, n soolata meŋ na wo le mu, n be daa wo daa, n na bankoo ye yiriwaa, n dammaalu le ka futuu, n dammaalu le ka duŋ ɲoo kono, n na feŋo bee le be ɲoo kono. Itolu ka kuruyaa meŋ dundi moolu teema, i be faniyaa meŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ. Puru i se wo miliyoŋ miliyoŋolu taa, i ye a tu i buloo kono, i lafita meŋ ke la, i ye a ke a la, wolu ye tara faniyaa kono, i ye tara bataa kono, i niŋ i la dimbaayaa. N se kumoo fo meŋ fo, kumoo bee te baŋ noo la fo la jaŋ. Bari 3 years ye meŋ fo ali ye, fo ali ye a je le baŋ, fo ali maŋ a je, wo maŋ na mu nte fanaŋ na ɲininkaaroo saayiŋ ka Gambiya bee ɲininkaa. Ŋa meŋ fo ali ye, ali ye a je le baŋ, fo ali maŋ a je. Kaatu tooɲaa wo m be court meŋ to jaŋ, wolu be wo je la le. Bari fo atolu ye tooɲaa je le, fo ali maŋ a je baŋ? Ŋa meŋ fo ali ye, faniyaa le mu baŋ, fo m be tooɲaa le nooma baŋ? M be tooɲaa le nooma baŋ, fo m be moolu le nooma just ka ke ɲaatonkoo ti ka a fo Adama le mu baŋ, wala politicien doolu le mu baŋ? M be wo le nooma baŋ, fo m be bankoo le la kuwo to? Kaatu m bee wuluuta le ŋa bankoo tara jaŋ ne. M bee ŋa a loŋ ne ko janniŋ mama worowuloolu bi naa ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala ye a la ɲiŋ bankoo londi jaŋ ne millions, sanji millioŋolu. Janniŋ hadamadiŋo faŋo be a siŋo laandi la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, m bee ye wo loŋ ne, feŋ feŋ be kalamata. Moo wo moo niŋ i be bankoo kaŋ silaŋ, i ɲanta tooɲaa je la le. Ala ali koo dii ɲinnu la, m baamaa ɲolu mennu be santo taa, ali ɲinnu fili jee, ɲinnu maŋ ke moo soobee le ti. Anduŋ m be muru la jee koteke, m be a fo la ali ye. Ali la wo santonka diŋ fuuriŋolu, mennu ye a loŋ ko i ka naa jee i be ali nooma jaŋ. Wo Badibunkoolu le mu baŋ, wo Kiyankoolu le mu baŋ, wo Jaarankoolu le mu baŋ, wo Bolonkononkoolu le mu baŋ. Wo santonka diŋ fuuriŋolu mennu ye a loŋ ko i naata ɲiŋ banku capitaloo to jaŋ, i baaɲolu bataata i kunna, i naata jaŋ. I be looriŋ moolu la capital, moolu i be jaŋ, i ko moolu ka i baaɲolu niŋ i faaɲolu miniminindi ɲaameŋ. I ka faniyaa meŋ fo i ye, i ka i neenee meŋ na, i ko hani bii itolu be wo taa la wo jeemu kiliŋo le la. Kaatu i maŋ kuma soto i be meŋ fo la, i la karaŋo maŋ i nafaa, i la duniyaa yaayi maŋ i nafaa feŋ na. I maŋ kuma soto i be meŋ fo la, itolu baaɲolu ye i kii naŋ dookuwo meŋ na jaŋ aniŋ i faaɲolu. I maŋ kuma soto i be meŋ fo la, i maŋ kuma soto, i maŋ feŋ soto i be meŋ samba la wolu ye santoo to. Fo faniyaa, aniŋ ka taa ka a fo i ye ko, kodoo be n na jifoo kono, nte le mu kaari ti, nte le mu kaari ti, n na duwaa le jaabita. A bee mu faniyaa le ti, ali n kana a soŋ a la. Kuu le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko, m be a dati dulaa le to jaŋ. Bari m be keloo ke la fo Gambia ye loo tooɲaa kaŋ. Insha Allahu, Gambia be loo la tooɲaa kaŋ, niŋ a diyaata Ala ye. M be duwaa la bankoo moolu ye, Ala se i so hakkiloo la, i se i je, i ye i diŋolu la saama miira. Because moo meŋ bee ka diyaamu jaŋ, a maŋ ke ko koroo le ka a tinna i diyaamuta jaŋ. A maŋ ke ko politique place le ye a tinna n ka diyaamu jaŋ. Bari n ka diyaamu n na moolu le tooyaa la. N ka diyaamu n na moolu le, n na moolu fanaŋ mennu be jaŋ, n na moolu hadamadiŋolu le mu. I te hakoo domo la sanji 100, i ye tara continuer la wo la. Ɲiŋ santonka dindiŋolu, nte capital dindiŋolu, n ka a fo le, n na kumoo te siyaa la wolu kaŋ kaatu i maŋ a loŋ. I wuluuta jaŋ ne, i ye miŋ loŋ wo le mu ɲiŋ ti, ŋa duŋ ŋa bo, m be feŋ kala ɲaadii, senko i bulu m maŋ bala. Bari santonka dindiŋ kalamuta baloo, santonka dindiŋolu mennu ye a loŋ baaɲolu niŋ faaɲolu naata, i ye naŋ jaŋ, i ko ŋa bankoo dadaa. Moo kiliŋolu le ka wuli jee ke, i ye ali tafu. I ka wuli ka taa ka a fo i baaɲolu niŋ i faaɲolu ye, i bariɲolu. I be wuli a tafu le kaŋ, i be hakkiloo suuɲaa la, i be neenee ke la ko joŋ, i ye juloolu bula i kaŋo la, i be a fo la ali maŋ ɲiŋ ke, nte ɲiŋ taali. Ali diŋolu be jaŋ ne meŋ ye a loŋ wolu be wolu je la. Aduŋ ali se bula, ali se feeroo bee, ali ye faniyaa fili jee, ali ye mennu karandi, i be jaŋ ne, i be feeroo bee ke la, ali lafita meŋ na, wo be ke la, ɲiŋ bankoo be faliŋ na. Moo wo moo, Gambia Banjul ŋa hakoo soto le, i ye a soto, n ɲanta meŋ soto la. Ntolu daame LRA n na hakoo soto la. Wo le mu ɲiŋ ko n ka n na naamoo meŋ tu la i yaa le. Basenkoolu ye i la naamoolu joo i ye tara i yaa. Fuloolu mennu be i la fulayaa la i ye tara i la kantaroolu la, i la hakoo soto. Mandinkoolu ye i la hakoo soto. Suruwaalu ye i la hakoo soto. Siyo ye hakoo soto. Moo wo moo ka meŋ dookuu daameŋ i be daameŋ, i la sotoo ye tara jee, i la feŋo ye tara i bulu jee, ntolu ka wo le miira. Siyolu si tara ɲoo kono, maŋ ɲoo fitinandi. Bari niŋ i ye a je, i be miniminiŋ na, i be bankoo feŋo bee naati le, i be a laa la ɲoo kaŋ jaŋ, i ka a talaa ɲoo teema, i maŋ moolu la hakoolu le dii la. Niŋ i ye a je i bi taa sii doolu ye i be a fo la ali be teŋ ne. Niŋ i ye a je i bi taa sii doolu ye i be a fo la i be teŋ. I ka wo siyolu le jahase, i ye wolu la naafuloolu taa, i ye naa, i ye baluu wo le la teŋ. Ntolu ko, ŋa bankoo londi siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko, sii wo sii, i be daa wo daa i la hakoo, i be a soto la jee le. Meŋ keta ɲaatonka ti, ɲaatonkoo semboo meŋ be tara la a bulu, a te ke la feŋ ti. A la semboo daŋo be ke la meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ. Moolu ye nte le tambindi, i ye meŋ dii n na ŋa a ke. Bari moo wo moo i la hakoo, i la naamoo i ka meŋ joo, i ye a dookundi, i ye a joo daliiloo meŋ kamma, a si futa i ma, i la lopitaanoolu kono baŋ, i la karambuŋolu kono baŋ, i la siloolu la karoolu la baŋ. Ntolu ko n ka wo le miira saama ye, kaatu niŋ i taata duniyaa dulaa wo dulaa, wo le be jee. Duniyaa moolu ye faniyaa kele, i ye faniyaa le kele, i ye i la duniyaa dadaa. N ka bo jaŋ wolu la n ka taa hustle jee. N fele jaŋ hani n baarama dandaŋ na saateelu, wolu faŋolu be dookuwo le kaŋ pour i be yiriwaa la ɲaameŋ. So wo kuu kiliŋo, kumoo jamfata ɲaa wo ɲaa fo ŋa wo to fo, wo dookuu kiliŋo, n be wo le ke la. Jina maŋ tara duniyaa dulaa to, malaayika maŋ tara jee meŋ ka dookuwo ke, hadamadiŋolu le ka a ke, bari i ka a londi tooɲaa le kaŋ. Tooɲaa niŋ ali maŋ loo a kaŋ, niŋ n maŋ loo tooɲaa kaŋ, a te taa dulaa to. So, n se diyaamoo kaaɲaŋ jaŋ, a bee te fo noo la bii kiliŋo. Bari ŋa a miira ŋa meŋ tu kooma, a siyaata le, a maŋ siyaa. Bari wo le mu ɲiŋ ti ali ŋa baatarayaa fenka, ali ŋa n dahaa baatarayaa la. Moolu mennu be Gambia ye banta la, ali be wo paaki ɲimmaalu mennu kono, n si wo paakoolu kono le. Biriŋ dindiŋ, ŋa a bee loŋ ne meŋ be wo paakoolu kono, wo paaki ɲimmaalu meŋ ali be jee, ali be i kono jee, ali ali la moolu kuma, ali ye a loŋ ne ko moolu le ye wolu dadaa. Niŋ meŋ be balafiriŋ na media to, i be Gambia moolu neŋ na, ite be siiriŋ duniyaa daa doo to, i ye a loŋ ko moolu le ye wo dulaalu dadaa. Jeli beteyaata wala ne ite maŋ seyi noo, i ye ne ye a dadaa. Ali wo miiroolu tu jee, ali a loŋ ko moolu le ye ali dadaa. I te tara noo la joŋyaa la moolu yaa, i te tara noo la moolu yaa fo badaa badaa. I ye tara jee, i ye taa i la ɲinindiroo la, i ye barakoo ɲini jee, i ye loo ɲini jee. I be meŋ je la, i be meŋ karaŋ na kitaabu to, i niŋ moolu be meŋ duŋ na ɲoo kono, wo bee beteyaata le. Bari ka naa tara duniyaa dulaa doolu to, i be duŋ na media to, i be faniyaa fo la, i be Gambia diŋolu filindi la, anduŋ ite ye a loŋ ko barakoo niŋ soobeeyaa, wo le i be daameŋ, wo le ye woto loo. Baatarayaa maŋ wo dulaalu loo. Wo baatarayaa, n ko n be wo le bondi la jaŋ, moolu be siiriŋ jaŋ, i ka duŋ media to, a diyaata i ye ɲaa wo ɲaa, i ko wo te bo la. I taata duniyaa daa wo daa, niŋ i taata daa wo daa, mennu be looriŋ faniyaalu kaŋ, tardee meŋ ye soto, bataa meŋ ye soto, moo bee ye wo loŋ ne. Bari ali be barakoo meŋ be duniyaa dulaa doolu to, ali ye a loŋ ko wo barakoo le be jee. Meŋ ye jee dookuu, m be wo dookuwo le naati la jaŋ, ali i dahaa. Mennu ka tara ɲiŋ faniyaa fo le, i ye i dahaa a la. Ali te tu noo la wandiyaa tiɲaaroolu la, dadaaroolu, ali bi taa daaniroolu la jee, ali maŋ soŋ ali ye ali dadaa. N se kumoo soroŋ jaŋ, aniŋ fanaŋ security kuruŋolu, ali ye a loŋ ko a te ke la, ali lafita meŋ na jaŋ a te ke la. N fele i bala jaŋ, m be i bala, i fele jaŋ, m be headquarters le, m be courthouse le, bari headquarters fele m bala jaŋ. Police keebaa meŋ ye a miira, walla security keebaa meŋ ye a miira ko i be bankoo le tiɲaa la, Gambia diŋolu te soŋ na a la, dindiŋolu pareeta le, i te soŋ na a la. M be kumoo daŋ na wo le to. Baatarayaa te loo la ɲiŋ bankoo kaŋ koteke niŋ Ala sonta. Ali a baraka. Thank you very much. Haji Suwane, the spokesperson of President Touré Jatna. Haji, i ye muŋ ne soto i be meŋ fo la Gambiyankoolu ye? A baraka baake, anyway, n na keebaalu, ɲaatonkoolu ye a bee fo le, kaatu i te ka diyaamu kafoo le meŋ wo la. Bari i ka diyaamu meŋ wo la bii, ŋa a miira bii, m be ŋa wo fanaŋ meŋ directly, i feŋo le meŋ fo, meŋ be dendiŋ bankoo taaɲaa la. Nte be meŋ fo la doroŋ, wo le mu Gambiyankoolu, sanji 2, 3 years jot na biriŋ a loota, keloo ke kaŋ puru ka tiliŋo niŋ kenkuŋo aniŋ tooɲaa sabatindi Gambia jaŋ. Wo le mu 3 years moo, 3 years moo. 3 years maŋ ke ka a fo komeŋ sanji 3 meŋ ye a loŋ Barrow ye a fo ntelu be wo nooma, hani. 3 years loota agenda le kaŋ, anduŋ agenda ɲiŋ a be kono la puru ka tiliŋo londi bankoo kaŋ jaŋ. Tiliŋo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ coalition ye wo hamoolu le taa puru ka i samba noo. So, biriŋ ŋa a je wo tiliŋo be tiɲaa kaŋ, wo le ye a tinna ŋa kafoo soto, kafoo ŋa a tu 3 years la, kaatu wo 3 years wo le mu wo kuwolu bee kuntonkoo ti. Ko kuntonkoo, niŋ i lafita ko tiɲaa to, i be a je la wo naa ko kono kono feŋolu be meŋ ti doroŋ, wolu te feŋ nafaa la koteke, you understand? Because a jamaa jamaa niŋ deenaanoo meŋ ye a loŋ ko a be a kono kono la, anyway, a maŋ futa wuma foloo. Niŋ a be a faata, probably moo bee ka meŋ jiki doroŋ, wo le mu deenaanoo faŋo be faa la le. So, ko be futiriŋ 3 years kono la. Wo 3 years ɲiŋ ŋa a je Barrow be lafita ka wo 3 years le faa. Anduŋ niŋ a ye wo 3 years faa doroŋ, kuwolu be futiriŋ 3 years kono la, President Barrow, a si ke noo wolu fanaŋ be faa la le. Anduŋ Ala ye a tinna wo le fanaŋ keta. N silata meŋ na wo le fanaŋ keta. So, ko daliiloo meŋ ti wo le mu security sector reform. 3 years jot na biriŋ i loota, i ye ɲiŋ bambandi banku diŋolu ma ka a fo niŋ Barrow ye ɲiŋ 3 years o tiɲaa, a la politikoo la hamoo, a be wara la baake le, anduŋ a be a suŋ na le na tankoo la bundaa falindiroo meŋ ɲanta ka tara jee, a te a ke la. Number 2 meŋ ti wo le mu na constitution meŋ be a kono la bii, 1997 constitution ɲiŋ. Yaya Jammeh biriŋ a naata 1997, a ye kuu foloo meŋ ke wo le mu ka tiɲaaroo ke na democracy la, na maraɲaa kendoo meŋ ye a loŋ ko Jawara ye a tu moolu la jaŋ, a ye tiɲaaroo ke wo la. Wo le ye a tinna a ye 1997 constitution ɲiŋ naati, luwaa bukoo naati, puru a ye a taa Yaya Jammeh taa a ye a fee. So, wo constitution fanaŋ, ɲiŋ coalition government meŋ ye a loŋ ko 3 years jot na wulita puru ka a push a ye sabati, wo constitution fanaŋ puru ka a faliŋ, a be wo hame kuwo fanaŋ kono la. So, a be kono la na TRRC be saayiŋ saayiŋ a be taa kaŋ. Wo TRRC fanaŋ be jiiberoo ke kaŋ kuwolu le la meŋ ye a loŋ ka tooɲaa sabatindi, aniŋ ŋa muru ɲoo kaŋ, aniŋ ŋa ɲoo jusoolu jampi. I be a je la niŋ na politique ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko ate le mu referee ti puru ka wo kuwolu taa ka i bee tembendi. Niŋ wo maŋ wo politikoo ke a hamoo ti, TRRC ɲiŋ a te bo la a ɲaama, meŋ si a be ke la doroŋ tiyaataroolu ti m be a jiibee kaŋ, bari a reality mu meŋ ti, TRRC te ke noo la feŋ ti meŋ ye a loŋ Gambia diŋolu, i be naafuloo fintindi kaŋ puru ka wo le sponsor. N naata a je fanaŋ 3 years jot naŋ ka bete fanaŋ Janneh Commission. Janneh Commission loota le puru ka naafuloo taa ka i kisikisi, naafuloo meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh, aniŋ a la mansakundaa, sanji 22 i ye naafuloo meŋ taa i ye pusu pasara i ye i bee tiɲaa, wo naafuloo ɲiŋ kafoo loo la, kafoo meŋ ye a loŋ ko n ka a kumandi Janneh Commission la. A be kisikisiroo ko naafuloo, niŋ wo naafuloo niŋ a ye dundulaa je, naafuloo ɲiŋ mennu ye i tiɲaa, i si samba luwaa ɲaatiliŋo la, wo luwaa ɲiŋ a ye taamandiri buloo meŋ samba wolu kaŋ, wo taamandiri buloo ɲiŋ mansakundaa ɲanta ka wo le taa. Bari ŋa a je le ɲiŋ bee kafoo, President Barrow a ye ɲiŋ bee tiɲaa le feŋ. Na maradi kitaaboo meŋ ye a loŋ ko wo le mu draft constitution ti, a ye a fayi miliyoŋ 16, Gambia diŋolu la naafuloo, a ye a fayi ɲaama fayi dulaa kono la. Janneh Commission la ɲiŋ dookuwo i ye meŋ bee ke, almost sanji kiliŋ kono la dookuwo meŋ bee ke, wo Janneh Commission la report ɲiŋ, Barrow ye a tu na a la politikoo la hamoo kamma, a ye a bee tiɲaa. TRRC fanaŋ meŋ ka taa teŋ saayiŋ teŋ, m bee ŋa a je le, moolu le finta jee ko i te la moolu faa le, mennu ye a loŋ ko a taata fo moo 40 niŋ feŋ, wo moolu hani saayiŋ wolu le be na system o kono la. Moolu ye deenaanoolu taa i ye i ke ɲaa wo ɲaama, meŋ ye a loŋ ka i ke salaalu ti aniŋ wo siifaalu. Wolu le hani saayiŋ wolu le be na mansakundaa kono la. So, wo bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko 3 years jot na ɲiŋ bee campaign le janniŋ bii i ye sii. So, bii na court m fele jaŋ, anyway, mansakundaa faŋo ka daliila senoo maŋ tara i bulu la, meŋ ye a suŋ komeŋ i ye ntelu munta i ye n naati court jaŋ. Wo daliiloo ye a tinna bii faŋo be bori kaŋ kiitoo la, kiitoo be ntelu faŋo le ye wo naati kiiti buŋo to. Kaatu i ye ntelu munta le biriŋ January karoo tili 26, biriŋ wo be ntelu munta. Wo kiiti kiliŋo meŋ ye a loŋ ko a be drag kaŋ, a be taa kaŋ, i be a pousser kaŋ. I be a pousser kaŋ muŋ ne kamma? I be a je la, Angaloo ka meŋ fo le mu, justice delayed means justice denied. Niŋ i ye a je i ka kiitoo, i ka a mendi, i maŋ lafi tiliŋo, wo le ye a taa, i lafita tiliŋo, wo lafita wo le moolu bali la walla mennu ye a loŋ ko i ɲanta ka wo tiliŋo soto. So wo le ye a tinna 3 years jot na case o ali ka a je hani saayiŋ. Na last case, n naata le jaŋ, na lawyeelu aniŋ mansakundaa la lawyeelu, i benta ɲiŋ to ka a fo i ye case o ɲiŋ pousser jaŋ, anduŋ moo kiliŋ maŋ ɲaŋ na ka bàyyi wo case o to. So, judge meŋ ye a loŋ ko a siiriŋ kuwo kunto, a tamata ka taa Nigeria. A la a kuntu le puru ka naa i dakuu ɲiŋ kiitoo la bii. Bari mansakundaa la moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ kiitoo kunta, i bota, i maŋ soŋ ka naa kiitoo la. So, ntelu na judgeolu, na lawyerlu, i ye no case to answer, mais komeŋ kuma te ntelu ɲanta ka danku meŋ na, i ye wo le application dundi. So, m be lamoyiroo ke la ka taa January karoo 2021, a tili 13, fo mansakundaa fanaŋ la moolu ye jaabiroo ke wo kumakaŋo la, meŋ be bo la wo fanaŋ to. Bari Gambiyankoolu, President Barrow, ntelu niŋ wo le be ɲoo la, ntelu niŋ moo maŋ tara ɲoo la, mansakundaa maŋ tara ɲoo la, n niŋ President Barrow le be ɲoo la. President Barrow le be ɲiŋ whole idea, ate le be a coordinate kaŋ, maanaa ate le be a kooma ka a pousser. A be a kooma ka a pousser, mais wo le mu ate be president ye a baa samba la ɲaameŋ na puru a ye ntelu tardendi. Bari m be meŋ fo la le, n ka meŋ fo ali ye nuŋ, m be seyi la wo le kaŋ kotenke. Ntelu mennu ye a loŋ ko i ye ntelu moo kononto meŋ arrest, aniŋ moo meŋ, feŋ be ntelu kooma. Ali se a loŋ ko ntelu be Mile 2, i ye ntelu sorondi be Mile 2. Ntelu ŋa keloo meŋ daamonta, Barrow te ntelu discourage noo la, a te ntelu pousser noo la puru ŋa wo keloo bula. Kaatu ntelu lafita ka kele le ka Gambia londi a siŋ fuloo la. M maŋ tara kele la ka moo la right taa bulu la, m maŋ tara kele la ka moo la ɲantoo taa bulu la, bari m be kele la le, niŋ a tara ntelu faŋo la ficcoo, m maŋ wo je, diŋolu la ficcoo, m maŋ la ficcoo, m maŋ lafi n faa la bataa ke puru ntelu ŋa bii soto, m maŋ lafi ntelu diŋolu niŋ i be i la waatoo be sii la, i ye wo bataa, wo le ye a tinna kiriyo jota n be keloo la. Wo kamma la m be banta baŋ, walla m be kasoo la baŋ, ali se a loŋ ko ntelu be continuer ɲiŋ keloo ke la le, janniŋ Gambia ye a faŋ soto. So, 3 years jota n na, a maŋ ke sanji 3 dammaa ti. 3 years jota n naata le puru ka n na luwaa bukoo, constitution, draft constitution ɲiŋ. N ko, niŋ Barrow tiɲaaroo ke sanji 3 la, a be a mela puru ka taa sanji 20. Anduŋ bii Barrow la moolu, i la kumakaŋo mu muŋ ne ti, wo le mu i lafita Barrow ye mara fo sanji 30, i la kumakaŋo mu wo le ti. N ko, niŋ Barrow ye tiɲaaroo ke sanji 3 la, a be tiɲaaroo ke la sector reform la, because a be lafi moo bee la karta kesoo la. Niŋ i ye a je i ka a daŋ sanji 3 la, wo mu ko, ate kono jiibee la, ate hame la puru ka sanji 5 koto jiibee, wo kamma la a te moo favour la, a be tiliŋo le samba la jee. So, niŋ i ye a je a tiɲaaroo ke sanji 3 la doroŋ, a lafita ka tambi taa sanji 5, ali ye a loŋ ko a lafita moo bee la karta kesoo la. Bari saayiŋ, a maŋ tara sanji 5 faŋo kumandi, a be sanji 30 a be wo le kumandi kaŋ. So, Gambia, ntelu be n faŋ soto la luŋ jumaa? Puru ka a je n na ɲiŋ fintoo meŋ kaŋ, ka taa Senedaa le meet. Wo Senedaa la meetoo kono la, ŋa a je le, moolu le ka cross carpet, ka bo naŋ GDC aniŋ kafu koteŋolu. I ka muŋ ne dii wolu la? A ka taa, ali te Senedaa meet, a ka taa ali meet. Ate la bataa ɲiŋ daa bee, a ka taa ali meet, a ka taa kuma question, kuma fuuriŋ, kuma a faŋo ye meŋ fo de. I be campaign la, i ka kuma tooɲaa balu, tooɲaa, tooɲaa, meŋ maŋ ke wo le fo moo le, bari niŋ i siita meŋ mu tooɲaa, i ka wo le ke. So tooɲaa meŋ ti, Barrow be pick-up kutoo meŋ ye a loŋ ko a ka jari miliyoŋ 7, miliyoŋ 6. A ka wo le saŋ ka a dii moolu la mennu ye a loŋ ko bii wolu naata NPP. Bii wolu ye la parti bula, i naata NPP. I ye ate le meŋ tara NPP, hand cycle faŋo wo te a la. Meŋ ye a loŋ ko a be a la karte kono puru wo ye naa, a ye a la parti bula a ye naa, a ka miliyoŋ 6 dii motoo kunto, pick-up kunto, puru wo ye taa kafu ate la kafoo la. A ka taa beŋ ate Senedaa la, a ka muŋ ne fo ate Senedaa la ye, wo le mu kuma fuuriŋo ti. N ko, seruŋ ko, Barrow taata ali beŋ nuŋ, ali be ɲoo ye, a ye meŋ fo ali ye, a maŋ a ke. Seruŋ, a ye ali beŋ ɲoo ye, a ye meŋ fo ali ye, a maŋ a ke. Ɲinaŋ ne a be ali beŋ ɲoo la, a be wo fo la ali ye, a be a ke la baŋ, a te a ke la. So, meŋ be a kooma, wo le mu politics of deception. So, 3 years jota n ko muŋ ne ti, puru ka politics ɲoo maa nene, ka wo le baŋ n na society kono la. Kaatu Angilelu ko, with the politics of deception, you will never have a tangible development. Niŋ a tara politics ɲoo maa nene, ka ɲoo ɲaakuu, wo le politics kono la. Nene te yiriwaa soto, yiriwaa meŋ ye a loŋ ko a be n nafaa la le. And then n te feŋ feŋ soto meŋ ye a loŋ ko will go with sustainability. Meŋ ye a loŋ ko a si duuma noo, a si tu noo jee, n te a soto noo la. N be feŋ feŋ soto la a be ke temporary le ti. Hani a si loo siloo tambi la sanji 2, a be tiɲaa la le. Kaatu social quality ɲiŋ, kodoo ɲanta ka duŋ wo to, wo kodoo naafuloo te Gambia la mansakundaa bee la bii. Bii ŋa a je le Gambia la mansakundaa, i niŋ duniyaa mansakundaa be ɲaameŋ na. Projet doo meŋ ye a loŋ ko i be Gambia bii, a projet doo meŋ ye a loŋ kunuŋ, duniyaa la mansakundaalu ka faasaa ka i bampuŋ. Wo projet doolu bii, niŋ i ye a je Gambia faŋo la mansakundaa, i ka wakkili ka n na naafuloo ndiŋo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka tara n na baluwo taa ka a beteyandi. I ka m bali wo naafuloo la, i ka a duŋ State House kunto, walla i ka a duŋ berelaa kunto, muŋ ne mu, because duniyaa le ye a koo dii n na. Duniyaa ye koo dii n na daliila koyoo le kaŋ. Duniyaa le ye kodoo duŋ n na draft constitution kunto, a maŋ taa ɲaama. I ye i la kodoo duŋ n na security reform ko la, a maŋ taa ɲaama. I ye i la kodoo duŋ Janneh Commission kunto, a maŋ taa ɲaama. So enough, duniyaa ko is enough. Komi a kayanta le, a kayanta le. Niŋ moo be i maakoyi kaŋ, i maŋ lafi ka i faŋ maakoyi. A be kuu kuu kaŋ, i maŋ tara ka a maakoyi ka i konoo kuu. My friend, a ka bataa le, anduŋ niŋ a bataata a ka a koo dii i la le. Koodiyo meŋ ye a loŋ ko ŋa a soto Jammeh la mansakundaa kono la, the same koodiyo, ŋa wo le soto Barrow la mansakundaa kono la. Ali se a loŋ Barrow jikoo feŋ feŋ to, niŋ a maŋ ke politiko ɲoo maa nene, politics of deception, wo dammaa le mu a la hamoo ti, anduŋ politiki feŋ feŋ te i bulu la, niŋ a maŋ ke ka kodoo dii kuŋ kiliŋ na puru i ye a la politikoo faasaa. Bari jamaa bee nafaa Barrow la, Barrow ɲaa te wo to. Because jamaa bee nafaa, wo ɲanta ka taa daameŋ na, Barrow buka soŋ ka taa kodoo duŋ wolu kunto. Kaatu niŋ a ye a duŋ wolu kunto, ate too te fo la wo kunto, bankoo le too fo la wo kunto. So, Barrow too maŋ tara fo feŋ feŋ kunto, President Barrow maŋ tara wo faasaa la. A too be fo la feŋ feŋ kunto, a be wo le faasaa la. So, a too be fo la ɲaadii le, wo le mu a ye miliyonoo duŋ nte la ŋa a ke n na pocket kono la, n niŋ a ye taa, a ye pick-up duŋ n na ŋa a ke n na pocket kono la, n niŋ a ye taa, a ye nte niŋ n na family la vote soto. Anduŋ Gambiyankoolu saayiŋ ɲaa yeleta le, ŋa a miira doroŋ, n karanta n faŋ ye 22 years, komi ate President Barrow faŋo ye a fo ɲaameŋ na. Sanji 22, Gambia diŋolu karanta le, Jammeh ye a loŋ ka a fo Gambia diŋolu karanta le. Anduŋ Jammeh karanta le, Barrow karanta, Gambia diŋolu karanta. Bari Barrow a ye feŋ feŋ karaŋ, a ye a bee niŋ moni munkoo, a ye a samba ɲoo la, a ye a bee miŋ. Bari Gambia diŋolu ye meŋ karaŋ, n na jiki to, n na miira to, my friend, kodoo maŋ tara wolu maa nene la, puru i ye i la sooma nafaa, i ye i la sooma yiriwaa, i ye wo tu jee, i ye bii kodoo taa meŋ ye a loŋ ko leeri 3, a te taa la even 3 hours puru i ye bandoo kodoo domo la. So, m be meŋ fo la ali ye doroŋ, n na karta kesoo mu n na karta kesoo le ti. Niŋ m maŋ lafi n faŋ bula wo dinka kotoo kono, dinkoo meŋ ye a loŋ ko n ke la sanji 22 puru ka bo dinkoo kono la. Niŋ m maŋ lafi n faŋ sayi la wo dinkoo kono koteke, ali ŋa n faŋ je, ŋa n na faŋ na interest je, Ŋa karte fayi moolu minnu ye a loŋ ko wolu, a londoo be i bulu la, a fahaamuroo be i bulu la, a kanoo be i bulu la, a lafinnoo be i bulu la, i be pareeriŋ fanaŋ pour ka ɲiŋ bankoo fintindi. Bari n kana kodoo dii moo la minnu ye a loŋ ko n bee be kafu la ka keloo ke. Wo keloo ate si a buloo wulundi ka a kili santo, a ka a fo muŋ ne mu, wo jatoo ɲaa ate dammaa le ye a faa. Jamaa bee feŋo, moo kiliŋ tara, moo kiliŋ si jaŋ jee. Before royal note, a be a tara moolu ye a wulundi jee. Anduŋ Barrow la kampeeɲoo moolu le ye a fo. Moo meŋ buka moolu tentu noo, a te Ala tentu noo la. Barrow maŋ Ala faŋo jayi. Rek ko tenturoo, moo meŋ buka moolu tentu noo, a te Ala faŋo jayi noo la. Niŋ i ye a juubee, waati tambita président taamata a taata Nigeria bankoo kaŋ, ka taa ka Nigeria mansakundaa tentu ka i jayi, i ye i la soojaroolu naati jaŋ meŋ na pour ka ate la mansakundaa sabatindi. Bari a loota ntelu ye, ntelu muŋ ŋa beroo fayi fo a gaɲeeta, ɲoo soosoo naata jee. Fo ɲoo soosoo naata jee. Saayiŋ, a taata wolu tentu ka a jayi, bari a ko ntelu ye le ko a diyaata ali ye, a kuyaata ali ye. Wo la dooyaa maŋ ke. Wo le mu tooɲaa ti, i ye a loŋ President Barrow, Ala ko, a ko ate le ka a la mansayaa dii moo la, a lafita ka a dii moo la. Bari a ka a la mansayaa taa moo fanaŋ bulu la ko le, aniŋ dooyaa fanaŋ, niŋ a be a taa bulu la, a ka a niŋ dooyaa le taa bulu la. Because mansayaa niŋ a kana taa i bulu la, a ka a wafu i bulu la le. Kay, a maŋ nene ka a taa i bulu la, a ka a wafu i bulu la le. I ye a loŋ a ka a taa i bulu la waatoo meŋ na i be jikiriŋ ko ite faŋo le ye i faŋ daa. Waati la Ala ka a yitandi le ko ate le ye i daa, meŋ be i bulu la, ate le taamaa, a ka a taa i bulu la. So President Barrow la ɲiŋ taa Nigeria, ka taa Nigeria mansakundaa tentu. Nigeria mansakundaa tentu laata meŋ kaŋ, i je na wo le to, wo le mu Gambia diŋolu la karte kesoo. Pour que Nigeria mansakundaa ye a soojaroo meŋ fintindi, ECOMIG la soojaroo meŋ naata ka naa Gambia diŋolu, i naata wolu le tanka jaŋ. I maŋ naa President Barrow tanka. Bari President Barrow, because mansayaa la waroo, a la hadumoo, a la kibiriyaa, komi niŋ i ye a, wo le mu waroo ti. A warata le saayiŋ fo a tambita, Ala la niimoo faŋo, a maŋ wo faŋo noo, a maŋ moolu tentu noo. Wo le ye a tinna a warata, a tambita a la sababoo la, sababoo meŋ ye a loŋ ko wo le ye a ke président ti, a maŋ wolu faŋo tentu noo. Bari labaŋo meŋ ye a loŋ ko a naata, wo naata wo sababoolu le faŋo taa ka i tanka, ka i niyoolu tanka, wo sababoolu, a tambita wo la ka taa wo doolu tentu, meŋ ye a loŋ ko sababoo meŋ ye wo faŋo naati jaŋ, a maŋ wo ke. Bari i maŋ a je biriŋ a taata jaŋ, a niŋ dooyaa meŋ wota jee, ali moo fanaŋ je de. Biriŋ a taata jee, wo ye a yitandi a la ko, niŋ a tara i maŋ i la moolu buuɲaa, nte Buhari, nte ŋa n na moolu buuɲaa le. A ko, i be tankoo meŋ, a maŋ taa tenturi faŋo la jee. A taata deemaari ɲinoo la koteke. Bari a leeta le already, because a ɲanta ka Nigeria mansakundaa tentu waatoo meŋ na, a maŋ wo ke. Barrow la siyo bii 4 years, ECOMIG la naa jaŋ bii, sanji 4 bii. I maŋ i la fulayoo taa, i ye taa wolu tentu. Biriŋ i naata i maakoyi meŋ na. Sanji 4 timbandiŋo la le, i be wuli la ko ka taa wolu le tentu. Wolu ye Barrow saba mansakundaa kono la le, i ye Barrow saba politikoo kono la le. So Buhari ye meŋ fo a ye ko, i naata meŋ ɲini n bulu, niŋ i lafita wo la, a be sooneyaariŋ i faŋo ye le. Teya, i la moolu, niŋ i ye i buuɲaa, i ye i horoma, my friend, i be tankariŋ ne. I lafita tankoo meŋ na nte bulu jaŋ, taa i la moolu buuɲaa, i ye i horoma. Niŋ i ye wolu buuɲaa, i ye i horoma doroŋ, a be komi i be tankariŋ ne. So tankoo, wo be sundiŋ buuɲaa le kaŋ. Anduŋ buuɲaa buka soto noo moo bulu, moo meŋ ye a loŋ ko a buka laahidoo timmandi noo. So niŋ i lafita ka buuɲaa soto doroŋ, laahidoo timmandi. Niŋ i ye laahidoo timmandi, i ka buuɲaa soto le. Bari laahidu timmandibaloo, a nene buka buuɲaa soto. Laahidu timmandibaloo, a nene buka horomoo soto noo moolu bulu la. Laahidu timmandibaloo, fitina wulindilaa le mu. So Barrow ɲiŋ be feŋ feŋ ko la bii, a bee sumoo mu na jumaa le ti, wo le mu President Barrow la hadumoo, aniŋ a la laahidu timmandibaliyaa, aniŋ a faŋo ye kumakaŋo meŋ fo ka a fo niŋ i be kampeeɲoo la, wuliyaa niŋ tooɲaa i si a bee fo noo. I'm sorry, he's a president. But wo wuliyaa niŋ tooɲaa faŋo ye a fo le. So a ye meŋ fo, n be quote kaŋ, n be meŋ quote kaŋ, ate faŋo le ye a fo. Kaatu a ye meŋ foloo fo, niŋ a tara a loota wo le kaŋ, wo le mu, man Gambia laa gis, Gambia moo ma ñoral, so man dama doylu. Niŋ a tara a loota wo kaŋ nuŋ, Gambia te duŋ na n be meŋ kono, te duŋ na wo kono la. Bari muŋ ne ye a tinna n be meŋ kono la, n be wo kono la bii, hadumoo le mu, aniŋ wasabaliyaa. So, Kamara Bah aniŋ Sirifo, ŋa ɲiŋ ne soto n be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, aniŋ lamoyirilaalu bee, Ala baraka baake. Thank you very much, Haji Suwane, i la kumakaŋo meŋ ɲiiɲaata, n be a fo la i ye abaraka. N baadiŋolu, n be daŋ na le jaŋ ne saayiŋ, bayiri n naata court jaŋ ne, so court already. So, n be a fo la le ko Ala baraka, thank you very much. Aniŋ saayiŋ taa bee kiliŋ. Okay. It's okay. Because n ka taa Congress le kooma, buŋ na Congress la, executive. This was what happened today at the Banjul Magistrate Court, actually. This was what has happened today at the Banjul Magistrate Court. As we all witnessed, Operation Change Journal executive members were here to address what had happened during everything that is going on. Thank you very much for following us, all the viewers. We are thanking you once again. Another